how the finch got her colors. Long ago, when the world was new, all the birds were gray. They had no colors. One bright spring day, the great bird, their king, called all the birds together. The birds gathered curiously. They hopped and flapped and chirped and chirruped and chattered amongst themselves. Why had the great bird called them together? What did he have to tell them? The great bird looked around at the assembled birds, then pointed with one wing towards the sky. The other birds turned to look and gasped with astonishment. A giant rainbow shimmered in the sky. The birds had never seen anything so beautiful, and even the noisiest ones fell silent. They stared and stared at the rainbow as it glowed violet and indigo, blue and green, yellow, orange, and red. "Oh, if only our feathers were as beautiful as a rainbow," cried the birds wistfully. The great bird nodded his head and said, "I will give each of you one of the colors of the rainbow. Choose the color you want, and it shall be yours." At once, the birds began to push and shove, each trying to get ahead of the others, so she could have her choice of color first. "I want green. I'll take green," screeched the parrot. "Red! Give me red!" screamed the cardinal. "I want the blue!" cried the jay. Yellow for me," trilled the canary. Only one little bird sat quietly, waiting for her turn. That little bird was the finch. At last, all the colors were taken. "Now each of you have a wonderful color," said the great bird, "and just in time, for the rainbow has gone." But just then, the great bird saw the finch sitting quietly in her corner. "Come here, little finch," cried the great bird. "Why didn't you ask for a color?" "I was waiting for my turn," said the finch. "But now all the colors are gone," said the great bird. At this, the finch looked very sad, and a great big tear rolled down her cheek. "Does this mean that I will always be gray?" she sighed. "Always be gray because you would not push and peck the others out of your way? Always be gray because you did not scream and shriek and were polite enough to wait your turn? No, indeed, you shall not be gray." And the great bird called back all the other birds who were about to fly away with their glorious colors. He made them line up and pass by him in order. From each bird he took a bit of color: green from the parrot, red from the cardinal, blue from the jay, yellow from the canary, shimmering emerald from the peacock, delicate pink from the flamingo. And he gave all these bits of color to the finch. And when he was done, the little finch shone with all the colors of the rainbow. There they were, all the colors, beautifully blended into her feathers. The other birds gathered round in admiration, and declared the little finch, who had waited her turn, the prettiest bird of all. Cómo el pinzón consiguió sus colores. Cuando el mundo era nuevo, todos los pájaros eran grises, no tenían colores. Un brillante día de primavera, el gran pájaro, su rey, llamó a todos los pájaros juntos. Los pájaros se reunieron curiosamente. Ellos saltaron y abofetearon y chillaron entre ellos. ¿Por qué los había llamado el gran pájaro? ¿Qué tenía que decirles? El gran pájaro miró a los pájaros reunidos, luego apuntó con una ala hacia el cielo. Los otros pájaros se voltearon a mirar y aclamaron. Un arco iris gigante brilló en el cielo. Los pájaros nunca habían visto nada tan hermoso, e incluso los más ruidosos se quedaron en silencio. Miraron y miraron el arco iris, cómo brillaba violeta y añil, azul y verde, amarillo, naranja y rojo. ¡Ay, si nuestras plumas fueran tan hermosas como el arco iris!, lloraron las aves con fuerza. El gran pájaro asintió con la cabeza y dijo: Les daré a cada uno de ustedes uno de los colores del arco iris. Escoge el color que quieras y será tuyo. De inmediato los pájaros empezaron a empujar y a mover, cada uno tratando de adelantarse a los otros para escoger su color primero. «¡Quiero verde! ¡Me llevaré verde!», gritó el loro. «¡Rojo! ¡Dame rojo!», gritó el cardenal. «¡Quiero el azul!», gritó el arrendajo. «¡Amarillo para mí! ¡Amarillo para mí!», llamó el canario.
Solo quedó un pequeño pájaro, sentado en silencio, esperando su turno. Ese pequeño pájaro era el pinzón. Por fin se tomaron todos los colores. Ahora cada uno de ustedes tiene un color maravilloso, dijo el gran pájaro, y justo a tiempo, porque el arco iris se ha ido. Pero entonces el gran pájaro vio al pinzón, sentada en silencio en su esquina. Ven aquí, pequeño pinzón, lloró el gran pájaro. ¿Por qué no pediste un color? Estaba esperando mi turno, dijo el pinzón. Pero ahora todos los colores han desaparecido, dijo el gran pájaro. En esto el pinzón parecía muy triste, y una gran lágrima rodó por su mejilla. ¿Quiere decir que siempre voy a ser gris? Suspiró. ¿Siempre ser gris porque no empujaste y sacaste a los demás de su camino? ¿Siempre ser gris porque no gritaste y chillaste y fuiste la única para esperar tu turno? No, de hecho no serás gris. Y el gran pájaro llamó a todos los demás pájaros que estaban a punto de volar lejos con sus gloriosos colores, los hizo alinear y pasar junto a él en orden. De cada pájaro tomó un poco de color: verde del oro, rojo del cardenal, azul del arrendajo, amarillo del canario, esmeralda brillante del pavo real, delicado rosa del flamenco, y dio a todos esos trozos de color a el pinzón. Y cuando terminó, el pequeño pinzón brilló con todos los colores del arco iris. Ahí estaba, todos los colores, bellamente mezclados en sus plumas. Los otros pájaros se reunieron en admiración y declararon que el pequeño pinzón, que había esperado su turno, era el pájaro más bonito de todos.